Ang gagawa ng bahala. Ito mo. Lubak. Bago. Hihiram ako sa kasi tenyente ng pera eh. Birthday ko ika pare ngayon. Hindi ika. Baka ika biglaan may surprise akong bisita ika eh. Hindi ka ako mas... Kamusta ang bearing ko? Medyo alog na rin. Yung clutch spring niya mataba. Parang sa Honda to eh. El Honda. 1.5 apat lang din eh. Over the edge, feel like I'm floating. Puro double washer ah.
matagal na niya talagang sakit. Hindi ba yan yung pakatan? Oo, pakaliwa yung higpit. Para sure na hindi baba.
sa inyo? Maabot lang sa maximum time lang siguro. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. At ito na guys yung result ng ginawa nating pagpapalit ng clutch lining, clutch wheel at saka clutch hub. I hope nakatulong sa inyo yung video na to. Thanks for watching. Okay na pre. Okay, ingat. Okay, ingat.